барыгытын бүгүҥҥү Өрөспүүбүлүкэ күнүнэн итиитик-истиҥник сүрэхпиттэн, тус бэйэм ааппыттан, оройуон Сэбиэтин депутаттарын ааттарыттан уонна оройуон салалтатын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги бүгүн республикабыт 1922 сылтан хаҕылаан 101 сылыгар кэлэн үктэнэн турабыт. Биһиги көҥүллүк хаҕылыы хаҥарабыт, көҥүллүк хаҕылыы хуруйабыт, ааҕабыт, кэпсэтэбит. Ити барыта биһиги республикабыт конституцията, республикабыт бэйэтэ туспа автономнай республика буолан күн бүгүн биһиги этэргэ дылы көҥүллүк кэпсэтэр уонна көҥүллүк хаҥарар кыахтаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү өрөспүүбүлүкэ күнэ биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр улуу бырааһынньык буолар диэн этэбин. Биһиги бүгүн бу Карл Карлович Байкалов аат памятнигар кэлэн, бюстугар кэлэн турабыт. Карл Карлович Байкалов 1922 сыллаахха бу республика революция кэнниттэн автономияны ыларыгар эмиэ бэйэтин кыаҕын, бэйэтин билиитин-көрүүтүн, бэйэтин санаатын уурбут киһи буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү дьоммут-сэргэбит, Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо уол табаҕа сиэттэрэ уонна уол табаҕа олохтоохторо эһигини барыгытын өссө төгүл долгуйан туран бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Саха Республикатын күнүнэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Күндү Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторо, убаасталлаах биир дойдулаахтарбыт! Эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Сахабыт автономията тэриллибит бырааһынньыгынан итиитик-истинник Тараҕай нэһилиэгин дьаһалтатын, депутаттарын общественнай ааттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги бу ааспыт сылга автономиябыт тэриллибитэ 100 сылын күргүөмнээхтик өрөгөйдөөн бэлиэтээбиппит. Ол курдук аттааттыахпытын наада биһиги убайдарбытын, сахабыт автономията тэриллэригэр төһүү күүс буолбут дьоммутун-сэргэбитин Платон Ойуунскай, Максим Аммосов, Исидор Барахов уонна Степан Аржаков. Кэнники бириэмэҕэ Саха Республикатын государственноһа сайдарыгар, чөл буоларыгар, атаҕар турарыгар бэйэтин төһүү күүһүн, олоҕун анаабыт биһиги ытыктыыр, убаастыыр убайбытын Роберт Андреевич Бурнашову бэлиэтээн, ахтан-санаан ааһыахпытын наада. Ол курдук, бу кэнники бириэмэҕэ автономия тэриллиитигэр 1922 сыллаахха революция хаҕана революция кэнниттэн биһиги биир дойдулаахпыт Карл Карлович Байкалов эмиэ бэйэтин төһүү күүһүн ууран бу Хахабыт дьоно, хаха норуота бэйэтэ туспа тылланнын, туспа бэйэтэ историяланнын, туспа бэйэтэ олохтоннун диэн автономия тэриллиитигэр үрдээх улахан кылааты уонна күүһү уурбут киһинэн биһиги улуу биир дойдулаахпытын, убайбытын Карл Карлович Байкаловы ааттыыбыт. Маны этэн тураммытыттан күндү дьоммутун-сэргэбитин өссө төгүл бука барыгытын Сахабыт Республикатын күнүнэн, автономиябыт тэриллибит күнүнэн өссө төгүл бука барыгытын итик-исинник ааттыырбын көҥүллээн. Айар талба талааннары арыйбытын туой ыллаа дьикти кэрэ дьоллоох Сахам сирэ. Күөрэгэйгин ыллатар күөх сааскын чэлгитэн, күөнэххин оонньотор күөллэргин дэбилитэн, көҥүл үлэ знамятын үрдүктүк күөрэтэн, туой ылла дьикти кэрэ, дьоллоох Сахам сирэ. Сахам сирэ, алааһым, ахтыл ханым кутаата, Сахам сирэ, сир дьиктитэ, олус кэрэ сарсыҥҥыта. Бары бииргэ буолуохайын, бары күүһү холбуохайын, саха омук сайдар суолун бука бары түстүөхайын. Тапталлаах мин дойдум, киэнин ырааһын, сахам сирэ сүрэхпэр эн өрүү бааргын.